lucu-lucuan, dorang baku tindis, sapa lebe susah dari Sapa yang lebe susah dang istilah. Kalo torang lia dari tren-tren netizen di TikTok, kalo nda salah pada dasarnya gebetan cewek ke cowok atau mungkin cewek ke cowok yang perbedaannya cukup jomplang. Contohnya satu, satu, satu. Apa? Ngana pe baju so jatung. Iya. Bukang baju. Bukang baju itu. Lap-lap kaki. Lap-lap kaki. Garis merah dari percakapan kesenjangan sosial ini juga mungkin relate for semua teman Pro 2. Iya. Sebenarnya baju untuk dipake. Iya, betul, betul. Bukan untuk mo lap-lap kaki akang. Kan ada keset toh. Iya, mar begitulah, kang. Mar hal itu yang beking tu soal kesenjangan sosial itu jadi lucu ya. Jadi lucu, jadi karena memang, aduh, serius relate dengan kehidupan sehari-hari. Betul, betul. Karena justru kalau menurut kita baju-baju pun yang so nda layak pake dalam istilah robek-robek, justru itu lebih nyaman mo pake tidor. Iya sih, iya sih. Karena bayangin, apalagi ditemani sama kipas yang seperti hujan. Oh, bisa dibilang kita orang mungkin bagitu, kalau barang yang kita so nda pake, biasanya kita iko buang deh kayaknya. Sandiri-sandiri dah. Ah, se sandiri-sandiri kong. Masa langsung buang li dia? Maksudnya dang mo kase pa sapa juga kan, kecuali ada yang minta. Kan ada anak-anak muda sekarang yang ba-preloved juga, dorang pe Iya, ada yang dijual. Baju-baju pribadi. Iya. Karena justru jujur, kita ada tamang yang memang dia suka koleksi barang-barang yang jadul. Jadul. Ya, nda jadul-jadul juga sih. Memang vintage dang. Masih lama, cuma depe kualitas so nda sebagus brand new in box. Teman Pro 2, for ngoni semua yang biasanya juga barang lama itu disimpan atau dibuang saja, itu tergantung dari ngoni ya. Tergantung dari ngoni kebutuhan. Betul. Toh, tergantung dari ngoni pe tujuan barang itu mau diapakan. Tujuan mau diapakan? Karena pada dasarnya torang dua pun pe apa, beda gitu, teman Pro 2. Iya, betul sekali. Beda pendapat. Nah, begitu juga dalam hubungan ya. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu.